Un felis mainta! Bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Nos ta awe memey di siman djarason den nomber di Smith and Dollars Coffee. Nos kier a desea bo un felis mainta. Andrew, contento di wak bo tambe pa nos pa brinda bo otro edicion di Nos Mainta. Nos ta disculpa Xiomara sufriendo un quebranto di salud chikito. Pero pronto e lo ta bek ku nos pa nos kontinuá ku e programa. Andrew, felis mainta pa bo. Felis mainta, Ivan. Felis mainta na tur televidente. Pabia na tur esnan kumpliendo aña awe e sinku di febrüari. Mas ku klaru un aña mas di bida. Balanta. Sea agradesido ku awe bo ta ei un bia mas huntu ku famia, sernan kerí. Mas ku klaru sinku di febrüari ya kaba nos ta den e luna di febrüari aki ku ta kanando. Mas ku klaro, den e temporada di karnaval, e temporada ku nos tur ta gusta. Ah, wèl, ami ta gusta, mas ku klaro. Esaki ta mi temporada, des esaki ta mi momento ku mas mi ta gusta. Den e dianan tras di lomba aki, bosnan tabata tin tambe den nos mainta ultimo siman ei, esnan di Kòrsou, pasobra Tumba Kòrsou ta tumando lugar, Ivan. Sí, Tumba di Kòrsou, otro aktividat grandi ku ta hala hopi hende pa bai Kòrsou bai mira esaki. Meskos ora ku tin e Kalipso i Kaiso, òf e Kaiso, tin ku kòrda ku Kalipso no ta e aña aki. Sí. Meskos ku nos tin Kaiso e tambe di hopi Soka. di nos No hermano Kaiso, Soka. Ah, Soka mi ke bai. Soka. Soka, bèrdat. Ta brua den tur e nòmber ku nan ta kambia ei. Pero en todo kaso, awe meinta nos ta kombersá ku Stichting Músika. Ku lo ta kinan pa asina ki nos tende di nan parti e ultimo detayenan. Mas ku klaro kedando riba e parti di Tumba Kòrsou nos tin algun artista di Aruba partisipando aya nan mes. Djaluna ultimo nos por a tuma nota si ku e artista kual ta Girino Ridderstap no por a partisipá. El a buta riba su pagina sosial di Facebook tambe informando ku esaki ta pa un kebrante di salud. Tambe lo buta un carta di dokter, mi ta kere pa pa kita cualkier duda cu un persona por tin si di berdad e no por participa. Entonces esey mi ta mi a tuma nota di dje tambe riba rednan social. Keylon Staking, esaki ta pa pa cualkier artista esaki ta e piyo cu bo por haya. Si, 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 bo forsa di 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 voz cu bo ta usa ta garganta, ta einan e ta, ta bira moeilijk pa bo Asi u of mal uso di dje si bo ta malo. Si nos tin doló stem, mi no ta bin traha, mi no por papia. Mesun kos pa un kantante ku ta us'é mas hopi ku nos, e tononan tur ta hinká einan. Sa mas ku klaro, pronto rekuperashon ta bai na Jerino Ridderstap sigur. Por a komprondé ta e tremendo tumba, el a wòrdu presentá si pa e kompositor. Ayera Budi a partisipá tambe aya na Kòrsou huntu ku e banda ku ta forma parti di dje awor ku ta Icons. Awe ta buleria. Awe ta buleria riba e último anochi di klasifikashon den Tumba Kòrsou i despues djabièrnè esaki ta tuma lugar. Pa tur esnan ku ta puntra enkuanto dje pay per view ku a tuma lugar di Tumba Kòrsou, en bèrdat djaluna tabatin un fayo tékniko pero di parti di E organisadornan mes y nan a saca un comunicado informando cu nan ta bay duna un siman extra di pay per view, dus e ora bo por wak un siman mas, e locual ta trata e tumba cu ta tumando lugar di Corsou. E ta ta un fayo tecnico, no na Aruba solamente, dus no pa parti di Setar solamente, pero pa tur e rednan cu nan ta ta partiendo e señal aki, dus locual ta trata e app di Festival di Tumba, Setar, Flow. Tur esakinan a kousa tambe segun mi Kòrsou, Flamingo TV si mi no ta hera ta e kanal di Boneiru. Boneiru. Boneiru ku ta transmití. Dus tur e kanalnan aki a haya e kontratiempo ku abo televidente tambe a haya ku lokual ta trata e pay per view di Festival di Tumba. Pay per view ta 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 den boka di di pueblo den e lunanan aki. Ta manera e no a bai den e mihó forma den binti 25 te ku awor aki. Sí, berdad. M'a haña un splikashon tiki tambe ayera di kuantu esaki. I ta berdad, e no tabata kai direktamente pa Aruba. No. Pero atrobe e e ta e source ku ta manda bo e señal. Si e faya ayanan, tur hende ta faya rond. Una bes ku e faya un kaminda ta tur ta haya, ta manera un domino Un effect. domino. Dus e ta e ta kai i tur hende ta haya e mesun señal n'e momento ei. Dus esei ta informashon di kual ta trata tumba. Kedando den e parti di Aruba, soka, nos ta bai tin Sigur awe mainta Stichting Musica, esey ta djasabra bo. Djasabra I pa bo cumpra ticket, bo por subi pay dot away y cumpra bo ticket pasobra ban apoya nos artistanan. Sigur un artista cu mi lo kier mira den e finalistanan y esey ta mi opinion personal esun di Freddy Rasta, One for Unity. Un cancion cu sigur. Mantene parti di dje, si, hopi nice. Un cancion cu ta un mensahe hopi nice su Pero esey ta tras. Rasta atrobe, no? Su mensahe, su cancionnan semper ta un mensahe positivo. Si, y ayer ariba tambe riba pagina social di su persona bo por a wak cu Hospital di Aruba caminda e mes ta labora. Tambe a parti un cantidad grandi di shirt pa tur e trahadornan cu ta ta kier Leuk, e leuk. shirt aki. Dus apoyo ta bay ta total djasabra hoy. Ban spera cu mas fanatico sali y engrandece mas cu claro nos Soca Festival djasabra awo. E no ta den e gloria cu tabata tempo na ya di Jola Veis, a comprende ta ta hopi mas grandi. Lago Sport Park. Sport Park, eseinan mi ta kere cu ta añasnan cu no ta no ta bin facil bek, pero ban yena Carnival Village djasabra awo, apoya e artistanan aki cu sigur ta bay brinda e mihor canticanan p'e temporada di carnaval. Roman, e temponan ya ta cos ta hopi dushi, bo ta papia di. Nan ke men Palo Marga ta tesun. Dies, Palo, Palo Marga ta esun cu berdad ta te mainta, no? Esey ta ocho ora di mainta la caba, ocho or, si, ocho Pero or, ocho awendia or ta nan ta, nuebe or. awendia nan ta permiti e coi mano. No. Festival di Dande tambe ta te mainta, awendia nan ta permiti e coi Palo mano. Marga, esey cu tempo cu radio ainda. Awacero. Caba nuebor, awacero, caba y nan nuebor, anto ta cuminsa Parada. parada di San Nicolas. Di mucha. Oh my God. Yes. E nan ta prome rato cu bo ta mira e e monarca tambe cu riba trailer pa presenta su cancion. Si, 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 si. Pero e tempo ta otro tempo. Tempo ta otro tempo. Dushi, dushi si. Si, dus esaki ta djasabra awor nos ta bay tin loke ta trata E soca contest, dus sigui mas aki rato ta bay tin mucho mas informacion di parti presidente di Stichting Musica, ora cu tambe tin pay per view pa esaki, esey ta worde produci pa Telaruba djasabra awor. Che, 99 florin ta, e ta ta? 99, si. Pero e ora bo por a haya e pre-finalnan. Si, si bo, si bo ta, bo, bo, bo cumpre awoki bo para, para e dia di pre-final, si, pero bo por haya e final y despues bo por mira un tiki mas tambe locual ta trata e, e cancionnan y disfruta un poco mas di dje. Uh, de noticianan internacional, uh, Ivan, Donald Trump ta keda noticia. Nos lo bay tende noticia ey pa hopi tempo. Si, Donald Trump ta, ta haci un cos y nunca ta stop. Tur dia e si ta un locomotief trahando duro. Awe mainta mi a wak e conferencia di prensa cu a tuma lugar hunto cu e Prome Minister di Israel. Awo Donald Trump a bisa cu nan ta bay take over Gaza. Imagina bo. Anto ta bay hacié miho. Si, ta bay hacié miho, crea un cantidad di trabou, saca tur e palestinonan for di nan, tur tin cu bay mas cu un miyon. Mi no sa. Tin cu bay for di e Gaza. E ke men e ta un strip hopi mahos awor aki, pero e lo wordo drecha hopi bunita. Hopi bunita. Pero mi no ta comprende e e situacion aki. Ban mira kico ta e acontecimento cu ta sigui despues di esaki, pasobra e palestinonan ta desea di keda cu Gaza mas cu claro. Awor aki un acuerdo entre Israel cu Merca ta ta pintando algo diferente y e Presidente di Merca Donald Trump a sali fuerte cu su cu su palabranan. Y no esey so, e e e guera economico cu tambe mundialmente ta tumando lugar awor aki, cada ken ta mustra nan poder. Donald Trump a pone, con ta bisa, impuesto riba tur cosnan cu ta bini sea for di Mexico of for di China of Canada y di nan banda nan ta bisa ok, nos Nan tambe ta ta bay, tarifa bek. nos tambe ta bay hisa nos tarifanan di cual Merca ta depende riba dje. Pero despues di Pero un rato y ora el a sinta cu presidente di Mexico y esaki a wordo movi pa un luna caminda e secretario di estado Marco Rubio awoki lo ta drentando den negociacion cu Mexico pa den e luna aki Negoshá kiko nan ta bai hasi pa lokual ta trata e parti ku ku Donald Trump ke mira mas implementashon riba dje, entre otro ku ya kaba Mexico di biaha manda segun informashon 10,000 trupa na e border pa yuda pa loke ta trata trafikashon di droga den e pa drenta Merka. Esakinan ta lokual Canada tambe a imponé impuesto òf tarifanan mas halto riba produktonan ku ta bai Pa Merca, dus ban mira awor aki, of cu ta drenta Canada, dus ban mira awor aki kico ta bay sosode, pasobra cada un ta depende di otro y esaki ta algo cu ta ta un free market, manera ban bisa Mexico, Merca cu Canada ta ta tin un acuerdo, pa colmo den e ultimo presidencia mes di señor Donald Trump, caminda cu a trece cu por a haci traficacion trankil den e areanan aki como un kontinente. Awor aki esaki no ta posibel, mirando ku e tarifa ku Donald Trump a buta di 25%, anto el a bai tambe pa China ku 10% tambe riba produktonan. Esei ta pa hasi ku e kostonan ta bai bira mas karo i i nos akinan ku ta un isla asina chikitu ku ta dependé ku tur kos ta importá, nos tin ku tene kuenta ku esaki tambe ta bai hasi Si nos ta import'é, por ehèmpel, si bo but'é asina aki, Merka ta import'é, anto hasié di un produkto, e produkto bin Aruba, e e preis lo subi, pero si nos ta importá direktamente for di China, esei sí nos no lo konosé un oumento, pasobra esei no ta pasa via Merka. Pero si nos ta importá for di Mexico, mi no tin konosimento, for di Canada tampoko mi no tin konosimento, pero e produkto wòrdu trahá na Merka ku komponente di e tres paisnan aki, mas ku klaro nos ta bai sinti e efekto, efekto i Donald Trump tambe a bisa riba su página sosial ku e mes a krea ku e efekto lo wòrdu sintí tambe, pero ta pa e mihor. Ta pa e mihor, e di. Asina ta. I mas tin? Rustig? Ah, nos ta bon. Djaranson nos ta kibra siman. Awe nos tin un programa awe nochi trobe den dje nos tin for di Nagico. Awe den dje ta directamente for di Nagico. Eleccion di reina, wow. Ok. Nan ta informa mi cu tin eleccion di reina awe na Nagico. Sí, tin hopi, kon ta bisa, instancianan comercial ta haciendo nan propio eleccion. Den e dianan aki ku ta sigui nan tin nan reina, nan prins ku Pancho. E ta leuk, no? Pa keda den e ambiente. I e cameramennan di Telaruba ta e bataya ken ta prins i Pancho awenochi, dus a sintonisa den dje pasobra e parti tecnico, master control, ki den ta bai ta bashi. Net despues di Telenoticia tur ta move. Pa bai partisipá na e kompetensia Prens di Pancho, pero ya kaba nos tin un un prens hopi prèt kinan, ku ta Gabriel, dus ya kaba nos tin e prens sigurá. A ken ta su Pancho awor? No, esei esei no ta bai kompetí. E gai ki ta prens kaba. Ah, e ta kla kaba. E ta kla kaba. Awor ta e e su kompañero, su Pancho nos ta wardando pa wak ken ta kompañ'é. Dus awe sintonisá den dje Pa bo wak Gabriel con corona. Dylan, Dylan na Melzik? Dylan, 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 ja, no bai participa. Dylan, no, Dylan ta trahando. Dylan ta ahí. Awenochi? Dylan ta ahí awenochi? Mi no tin, mi no ta ahí. Mi no tin niun idea si Dylan ta ahí. Pero nos por wak si nos ta wak Elton. Elton hunto cu, Elton hunto cu Gabriel. Ta un bon combinacion. Dus ban mira awenochi den dje. Dus sintonisé despues di Telenoticia. Eso es, mira, nan tin nomber caba. Nan tin nomber caba, Ivan. Dus sintonisé awenochi pasobra nan ta, nan ta bai bisa bo cua ta e nomber tambe. Despues di Telenoticia, sintonisá den dje aya mes for di Nagico, caminda cu Telaruba su Prins y Pancho lo wordo nombrá awe. Sin mucho mas, nos tin un tremendo programa awe. Nos ta mira caba Domi Hazelnoot akinan. Pasobra aki nos bay conversa cune tambe. Ta bay tin algun cosnan hopi importante pa nos por conversa cu nan. Nos ta bay tin Edwina manera nos a anuncia y tin otro invitadonan cu awe nos ta bay tin un programa carga cu informacion y naturalmente nos segmentonan special. Pero un di nan nos tin cuminsa awor aki cu ta nos segmento special di Nos Mainta Informativo. I nos ta inisiá di biaha ku nos promé informe. AZV a firma un kontrato ku Stichting abo, un stichting nobo ku ta ofresé programanan di detekshon trempan di kanser na Aruba. Programanan entre otro tèst pa kanser di pecho, boka di matris i kanser di tripa. Komo tambe a informá ku e tèstnan pa boka di matris lo kuminsá na aprel 2025. Stichting abo, Aki rato nos ta firma e promé kontrakt ku e stichting, un stichting nobo, i na momento ku nos firma e kontrakt akinan, Aruba ta uni su mes n'e fila di paisnan den region ku tin un bon program, tin bon pakete di programanan di detekshon tempran di kanser na nan lugá. Nos a keda un tiki atras, pero awe mainta ku nos firma pa e dos programanan nobo, nos ta uni nos mes na e filanan ei, i e paso aki tambe ta un paso kaminda ku Aruba ta konfirmá i azv tambe ta konfirmá su kompromiso i su aspirashon pa nos yega na nivel di paisnan mas desaroyá ku nos pa loke ta trata programanan. ku tin ku evitá malesanan despues. I tur ta kansernan ku si bo detektá nan tempran, bo por evitá hopi problema den futuro i tratamentonan no solamente kostoso, pero ku tin un impakto grandi riba e bida sosial di e pais, òf di e persona, perdon. Bob ta mantené un doelgroep entre 45 ku 75 aña, hende muhé. Awor Boka di Matris ku ta bai kuminsá als het goed is na aprel di e aña aki, ta mantené un doelgroep di 24 pa 65 aña di edat. Vervolgens colorectal screening, dus esta e screening di kanser di tripa. Nos tin un doelgroep di 45 pa 75 aña, esei ta hou in hende hòmber i tambe hende muhé. Nos focus ta bai ta si pa informá, pa ta bon informá nos mes i pa vervolgens informá e siudadano ku ta kòm in aanmerking pa voer uit e tèst, pa nan ta bon informá i nan sa kiko ta e gevolgnan di e tèst i kiko ta e gevolgnan di no hasi e tèst. I pa asina e yega bèk na un un ya un mihó kalidat di bida pa nos siudadanonan. Durante konferensia di prensa Natasha Silva di Aruba Conservation Foundation a komentá ku lo kontinuá ku un programa edukativo pa skolnan por sigui ku e mensahe di kon pa kuida lamá i mangelnan. Ademas el a invitá esnan ku no a logra mira e dokumentario ainda pa pasa wak e promé ku 14 di febrüari. Den e documentario bo ta wak hopi bou di lamá, pero tambe bou di mangel, den e mangelnan. Por ta esei ta algo ku hopi hende no ta konosí. Por ta e piskador sí, pero hopi otro hende no. Esun ku sambuyá por ta tambe, pero e resto e ta asina bunita pa wak, pero tambe bo ta wak kon degradá e situashon ta. I si bo no ta bai bou awa, i si bo no ta wak e bo mes, bo no tin un sentido kon grandi e problema ta. Nos lo bai sigui ku un programa edukativo pa skolnan tambe pa pa sigui ku e mesahe kon pa kuida lamá i tambe kon pa kuida nos mangelnan. Tambe ku ku edukashon i informashon tokante Kon bo por hasi bo rekreashon mas sostenibel den lamá, banda di koralnan tambe òf banda di mangel? Esei lo sigui di tur e NGO's tambe huntu. 14 di februari i nos ta invitá henter komunidat pa bin wak e dokumentario aki, e ta hopi inspirá i e ta dos bes pa dia den tres diferente movies na Gloria, na Renaissance y tambe na San Nicolas. I den fin di siman tuma lugar e Pop-Up Market di Santa Rosa. For di oranan di mainta por a mira filanan largo di bishitantenan wardando pa asina drenta. Tabatin diferente tèstnan presente, tèntnan presente kaminda e públiko por a kumpra diferente produktonan for di kompanianan lokal. Un bia mas, e Pop-Up Market di Santa Rosa tabata bon bishitá. Ora tin nos pop-up market akinan na Santa Rosa, kaminda ku for di trempan kaba nos bishitantenan a sa di yega. Si mi bisa bo for di mas o menos seis or i mei, shet or, ya kaba tabata tin nos bishitantenan wardando pafó pa nos produktornan lokal por a yega i ofresé nan produkto. Nos tabata tin un sinfin di diferente produkto, karni kabrito, karni karné, nos tabata tin bonchi, nos tabata tin pampuna. Increiblemente bon bishita y sigur mi ta kere cu esaki ta duna oportunidad na tur nos productornan local haya un espacio den e pop-up market aki. Berdad nos tin nos mercado Santa Rosa cu ta mas grandi, caminda cu nos tin mas o menos entre 35 cu 40 di nos productornan local cu ta ofrece nan producto, pero semper nos ta haci, nos tin mas o menos dos aña ta organisa e pop-up market aki cu ta tur diasabra For di ocho or di mainta te ku diesunor, kaminda ku nos ta hasié mas o ménos un bes den un luna i mei, ta dependé tambe atrobe di e produktornan lokal. Na momento ku nos tin produkto, lógikamente nos ta hasi nos pop-up market. Den transkurso di 2024, bèrdat, òktober, novèmber, desèmber, awa a sa di yobe tòg bastante hopi i den yanüari ainda nos produktornan lokal ta kosechá diferente produktonan fresku manera bonchi, pampuna, pinda, tur esakinan. Bo por a haya cumpra awe akinan den nos pop-up market y sigur hendenan sumamente contento. Y bo por mira tambe cu e demanda ta keda halto pa loke ta trata productonan local, sea ta e carni cabrito, sea ta e carni di carné, sea ta e bonchi, e pinda, carni porco. Kiermen e demanda ta keda halto y nos ta sigui concientisa y siga sigui pusha pa nos productornan local sigui produci. Nos sa cu e e transcurso di aña ta fastioso pasobra awa no ta yobe manera cu ta yobe den durante fin di aña, pero atrobe Si tin un posibilidad pa logra esaki, nos ta keda pusha y sigur di biaha. Hendenan ta sumamente contento di por yega akinan na Pop Up Market di Santa Rosa y sigur prijsnan ta na alcance di bo cartera y awe mainta esaki tabata e caso. Ta depende no pasobra e mercado Santa Rosa ta esun di mas grandi cual ta esun cu ta atrae mas hopi bishitante. Cual nos ta hacié den e parti patras den nos seccion di frutales, caminda cu ta mas fresco. Manera mi a bisa un rato pasá, nos tin mas o menos entre 35 y 40 productor local cu ta bishitando nos den un mercado Santa Rosa, pero den e caso aki cu ta pop-up market, mas o menos 15 productor local cu tin un producto fresco, cosechá durante di algun siman of kisas den algun dia. E ta haya su oportunidad pa bin bende akinan den nos pop-up market. P'esey e e e parti e e escala mas chikito aki nos ta purba na mantene wak si nos por logra un bes pa luna, un bes pa un den un luna y mei asina, pa asina duna oportunidad na nos productornan local pa asina por sali di nan producto. Y bo por mira cu abo tabata un tiki lat pero Trempan nos tabatin un cantidad di hende bishitando nos cu nos a keda sumamente sorprendi pa cu esaki y den e caso aki manera mi a bisa nos tabata tin pisca fresco tambe awe kermen tur nos diescinco productornan local awe djasabra a bay sumamente contento. E 20 team lo competi den e campeonato di volleyball cu a inicia den fin di siman. Aruba Volleyball Bond ta satisfecho di por mira cu teamnan ta consisti di basta hoben den carera di 13 pa 17 aña cu tin hopi interes den sigui practica e deporte di volleyball. Awe nochi ta un dia emocionante. Campeonato 2025 a nace cu un batayon di hobennan den e campeonato. Hobennan di bou edad di 13 aña. Unda ku einan e desaroyo ta kumsa. Muchanan di shete pa 13 aña ta den kampionato un par di luna largu. Ayuda di hopi hende, ayuda di mayornan. Nan ta hungando sin otro kampionato unda nan ta hungando kuatro kuatro pa tur haya bala pasobra muchanan di shete pa ocho pa nuebe pa dies aña no por hunga volleyball grandi. Pero nos ta hopi emoshoná p'esei. Awenochi bo sa mira un kresementu den e deporte di volleyball. Nos tin por lo menos 20 team cu ta competi. Nos tin aki den awenochi como 200 atleta. Nos ta hopi contento, hopi satisfecho, pasobra esaki ta algo, un crecemento, un desaroyo cu nos a bin traha riba djele, pero cu toch bo ta sorpresa ora cu bo yega asina leu. Mi ta kere cu Aruba ta bay den un era nobo unda cu mi ta kere cu atletanan ta mira e importancia di deporte, pa nos e importancia di volleyball, pero tambe mi ta kere tambe cu e, e, como ta bisa cos, ora e atleta ta mira su mesun desaroyo, ora e ta haya atencion, ora cu e ta mira cu tur cos ta cana bon, e ta haya bon entrenamento, e ta haya e guia, e ta yega e deporte. Cionan deporte ta e e caminda pa nos desaroya. Wenochi e campeonato ta hopi bunita, nos tabatin presentacionnan cu guestnan cu a bin yuda nos akinanan, nos tin tambe un baluarte di deporte cu ta señor Wiwi Maduro, cu ta un deportista di 50 aña, mas di 50 aña, a yuda e deporte. Y awenochi e ta kinan el a prepara pa ta duna un palabra na e publico y despensa a haya tambe un plakat na su honor. Un campeonato cu 20 team, coachnan, entrenadornan, bo sa mirele, tremendo. Resientemente Trampolin pa Trabou huntu ku nan klientenan a eksponé pinturanan na Skol di Arte na San Nicolas. Esaki ta en konekshon ku e workshop ku e stichting a organisá pa asina yuda nan klientenan ku emoshon. Den un entrevista ku Ziaviera Philips Maduro di Trampolin pa Trabou e ta elaborá mas riba e workshop aki. E workshop aki a wòrdu duná bou di guia di Rina Hernandez, kinanan tin e pinturanan di Picasso i tambe di Miró. I nos lo ta henter luna di febrüari kinanan na Skol di Arte pa por eksponé e pinturanan di nos klientenan. Kuantu kliente a partisipá na e eksposishon aki? Ongeveer 15 kliente. Sí, esei ta nan por pasa libremente na Skol di Arte i tuma kontakto ku Rosalyn pa e compra di esakinan. Por contact nos riba 582 90 85 of riba Facebook Trampolin pa Trabou. Well, ora mi a tende cu nan mester, nos mester pinta mane Picasso su art style y mi a pensa mane, ah, un banda ta mucha muher, un banda ta mucha homber. So esey m'a haci y ora m'a pin m'a pinta den un papel y pone e colornan so mester a pone den un painting e background y e ora pone e e character ayden y pinta e colornan manera cu m'a pinta den e papel y ya e unico ami ta ta expect un e ta bay cumpr'e. Mi gusta pinta y m'a gusta e como a pinta anto m'a crea tur e des e cara nan anto. Con bo experiencia tabata ta? Con bo a feel mientras cu bo a pasa den den e curso di. Cu nan a siña bo tecnica nobo mi cos ni. Con esey tabata feel? Bon? No, no hopi bon pero mucho mucho dificil pa mi. Entonces mester a siña hopi cos anto despues e nan poco poco m'a siña. Nice. Bo pintura, esaki ta bo prome? Si. Si? Bo ta bo ta feel pa pa expresa bo mes mas den mas pintura? Atrobe si. Si? Kier a duna un danki na esunnan ku a yuda bo? Danki pa yuda mi ke e cuadra asina y. Y televidente prome cu nos conclui cu mainta informativo nos ta pasa pa loke ta trata e situacion di tempo pa awe djaranson. Nos Tempo ta un presentacion di The Specialist. Laga nan check bo bista y salud di bo oido completamente gratis. Pasa cerca nan den Cayena Mall na Dakota of yama telefon dos noventa binti binti pa bo traha un cita. Solo a sali awe meinta cuater minuut pasa di shete. Esaki ta nos situacion di tempo general pa awe djerason cinco di februari. Pa awe djerason e dia habri nubla y lo keda asina pa e prome parti di e dia. Temperatura spera pa awe ta varia segun transcurso di e dia cu un sensacion di calor cu un averahe di 32 grado. Biento ta for di direkshon pariba ku un forsa di biento di 26 kilometer pa ora. Pronóstiko pa awe-meinta seis or ta indiká e chèns pa yobida ta 6%. Despues di mèrdia nos tin un tempu ku lo keda parsialmente nublá te rònt di kuater or di atardi ku mas solo te ora e baha. E tempu awe ta mustra ku nos lo tin un bunita sunset. Solo ta baha awe tardi seis or i 43 den direkshon wèst-zùitwèst. Biento ta for di direkshon pariba ku forsa di 26 kilometer pa ora. E sensashon di temperatura anochi ta di 24 grado. Awenochi shelo tin masha poko nubia pasando miéntras e chèns pa algu di yobida ta apénas 6%. E informashon general pa e djaweps aki 6 di febrüari. E dia ta habri ku solo, despues ta bira nublá ku un chèns promé ku mèrdia di 57% pa yobida. Despues di mèrdia nos tempu lo keda entre parsial nublá i solo te ora e dispedí den horizonte. Djaweps anochi, bientu ta for di direkshon pariba ku un averahe di 30 kilometer pa ora ku un sensashon un poko friu i ta mustra ku nos anochi ta dushi te na e momento aki, ku un chèns chikito di 27% pa un yobida pasahero i ta varia di lokalidat. Pa mas informashon di nos tempu bo por subi e página di Meteo riba Facebook kaminda nan ta aktualisá e informashon di tempu dos biaha pa dia. Ui. Supper de lot. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion pafó. Kruminga den kushina. Ok, mi ta manda un di e gainan di bia. Un di e gainan? Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, Ruminga haña, Scorpion a haña. E matanan si m'a mira un par ku pispis. Ma enterá si mi laga un dje gana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Download Aruba Health App pa mi tin control riba mi salud. Haci mi bida mas facil awo oh oh cu Aruba Health App. Afspraak digital via app cu mi dokter di cas. Eh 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 download e app pa mi salud. Haya conseho di biaha di mi sintoma via e app. Aruba Health App, mi salud den mi man tur dia. Aruba Health App, mas control y goza mi bida. Aruba Health App. Un miho cuido, un miho salud. Mi salud den mi man. Aruba Health App. 71 nos ta celebra. Ay nos dushi Aruba su carnaval. Oh, pero corda cuida, mantene bunita y no laga nada keda atras. Bon vibra so nos ta laga atras. Ay, djis bon vibra so nos ta Guys, ban serio, no laga nada atras, djis bon vibra. Ban Serio, un iniciativa di Aruba Tourism Authority. Y nos ta back pa nos continua cu e programa. Di mi parti un bia mas un bon dia, bon bini den e programa aki. Pa nos ta un placer di haci e programa aki hunto cu bo. Si ta bo bo ta tune in, welcome na e show di awe djarason. Nos ta cuminsa e prome conversacion nos ta bay tin awe cu Domi Hazelnoot di Kerki Protestant. Ku tin algo masha masha bunita ku e kier a kompartí ku nos. Muy espesialmente e djasabra aki nan lo bai tin un servisio di misa hopi espesial pa hendenan ku limitashon. E ta algo hopi bunita ku e tin ta hasiendo pasobra e ta bisa hopi biaha hendenan ku limitashon tin e tendensia di keda lubidá. Anto e komo un domi den e kaso aki ta bisa no, nos tin ku selebrá bida huntu ku nan tambe i mi ta haña kompletamente Di akuerdo kuné. Laga nos kuminsá. Domi, goedemorgen. Bon dia, En goedemorgen. zonder zorgen. Solo ta bria briante. Ja, un dia briante atrobe. Contento di tin Domi hunto cu nos. Y Domi, nos a conversa un rato pasa. We hebben even gesproken. Een speciale dienst. Dat wordt gebruikt. Hoe, hoe, hoe is dit allemaal bijgekomen? Wel, Holandes, Papiamento? Whatever. Aha. Papiamento, ja. E Ban kuminsá na Papiamento, ban kuminsá na Papiamento. Nos, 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 mi tabata lesa den mi Bijbel e storia di e kuater amigonan ku ta hiba nan amigonan, amigo ku ta lam, paralisá, na e Señor Hesus. I mi tabata kere, ey, dikon nos no ta hasi esei ku e hende di Aruba ku ta limitá, ku tin limitashon? Pasobra Hesus, nos ta bisa Hesus ta stima tur hende. I tog iglesianan, kerkinan ta pone atenshon riba e hende, ban bisa, normal. Pero nos tin hopi hende speshal, hopi hende ku ta ku tin limitashon. I juist pa nan mi ta kere E lo ta hopi bon pa selebrá bida, selebrá fe, selebrá huntu ku músika, ku ku kuminda, selebrá un sirbishi na nan nivel, na nan nivou. Pasobra mi muchanan ta bai kerki ku mi. Nan ta sinta den kerki, nan ta nan ta tende nan tata i domi, pero hopi biaha nan no ta komprondé. Kiko mi ta hasi? Mi ta baha for di pulpito, mi ta papia ku nan na nan nivou i mi ta papia loke nan ta komprondé, loke nan por imaginá. Mi ta usa ehèmpelnan, mi ta puntra kosnan i nan ta komprondé. Hopi biaha esei ta e momento mas spesial den e sirbishi. Wèl, ora nos ta hasi esei pa muchanan, dikon no pa hende ku tambe tin un limitashon òf den nan kurpa òf den nan mente, pa nan por komprondé e evangelio i pa nan sinti stimá dor di Dios i dor di iglesia tambe? Hopi bunita ku bo ta hasi esaki, pastor. Pastor, domi, Peter, tur kos ta bon. I bo a bin ku un persona, su nòmber ta Marilyn Angela. Marilyn ta huntu ku nos, ta kombersá ku Marilyn un djis aki. Pero. Domi, bo ke hasi tòg algu mas ku simplemente un sirbishi di misa. Klaro. Loke mi eigenlijk mustra e hende ta, mi mi por mi por mustra dor di e plaka. Mi tin dos papelnan di shen florin. I bo sa E balor ta hopi no, bo por cumpra hopi cos cu un papel di shen florin, hopi ice cream, hopi mangel, hopi cos bunita. Dus nos tur ora nos ta hanja e papel di shen florin riba vloer, ey nos nos ta no solamente macamba, nos tur ta nos tur tin pura pa busque, pa pa gar'e. Pero ora mi ta ora mi ta kibra e papel, ora mi ta verfrommel e, ora mi ta mi ta stap riba dje, E balor di e shen florin no ta cambia. Dus si bo tin un papel bonita of un papel verkreukeld, e balor ta mescos. E por parce diferente, e por parce incompleto of imperfecto, pero e balor no a cambia. Y cu hende e ta mescos. Si bo ta so, si bo ta grandi, si bo ta malo, Si bo ta rico of pober, cu cas of sin cas, nos tur tin mesun balor. Hende grandi, hende chikito, hende sabí, hende sabí den un diferente forma, hende limitá. Eigenlijk, mi mes tin hopi limitacion. Dus nos tur tin un forma di limitacion. Pero den e wowo di Dios, nos tur tin mes un balor. Y mi kier mustra e hende di Aruba ku nos tur tin mesun balor. Nos tin diferente giftnan, gave, nos tin diferente donnan, pero nos ta, nos tur ta digno di risibí e amor di Dios. Dus e serbishi ta solamente un porta, un bentana pa mustra esei i nos kier sigui ku esei. No solamente un biaha, pero un par di biaha kada aña pa laga tur hende sa. No keda den kas. No keda No skondí. hide, no keda skondí. Bin pafó i bria briante, pasobra Dios a hasi bo bon. Laga nos kombersá un rato ku Marilyn. Kon ta bai, Marilyn? Bon. Marilyn, konta mi algo. E bunita idea aki ku Domi a trese asina aki pa trese bo tambe televishon. Bai ki bin un televishon? Esaki ta prome biaha? Mi yegi bin tambe. Si? Ki, kontami un tiki di bo. I. Kontami un tiki di bo. Mi ta sinti. Unda bo ta biba? Mi ta biba na Piedra Plat, net serka di djele mes. Ah, si? Hopi bon. Sdera kana bai na pia ne. E kerki. Sí? Nos ta bisiña. Anto bo ta bai kerki hopi Ta bisiña di otro. Ah, bo ta bisiña. Hopi nice. Anto bo ta bai hopi seka Domi? Ora ta bai seka dje ta djis pa laga sa si a hasi un rospondi p'e. Respondi. Ki respondi bo sa hasi p'e? Mane bai hiba karta. Anto mester lag'e sa bek. E ora ei, mi ta bai seka dje un rato, lag'é sa kuma hiba karta. Hopi bon mes. I kon bo ta sinti ora bo hasi esei? E ora ta bai bon. Sí? Bo ta sinti bon? Sí. Hopi great. I awo djadumingu, djasabra awo ta bai tin un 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 selebrashon hopi spesial. Bai, bo ta yudando esei tambe kuné? Sí. Sí? Ki, ki bo ta yudando? Konta nos un tiki di bo. Ami yuda ku nan por ripará ku ta e fe nan mester tin den nan kurason. Hopi bunita, hopi Pa e bunita. ora ei nan por komprondé pa si Nan no tin niele e ora nan por haña e ayudo ora nan ta ku nele den e kurason. Wak. Ah, hopi bunita. Esei ta abo trahe? Sí. Oh. Mi me trahe te ku algun awami nan tabata kié pa nan tinié den kurason. Tremendo. Anto awor bo ta siñando otronan hasi esei? Aha, siñando otronan Pa nan komprondé e ora kana kuné pa si ta sinti fastioso un poko tambe. Ata nan por wak riba dje, nan ta ripará Hesus ta ku nan. Masha bunita mes. Bo sa, e E ta, ora. e ta un emocion hopi bunita. Domi, ik, ik zie in jou ook, mi ta wak den bo ku e ta duna bo un, un emocion hopi bunita. Paso di, basta dia ku e tabata tin su pia malo. Ba dreche. Loka. Ma hasi orashon pone e man asina aki na su pia. Di biaha doló a bai. E ora. Hopi Awor, bon. awor ken ta limitá, no? Ken ta E limitá? fe ta grandi, simpel i grandi, i hopi hende ta falta esei. Hopi bunita. Ki, ki dia nos tin e selebrashon? E selebrashon ta bai ta dia ocho di februari, diesunor Diesunor di di mainta? mainta. Ok. Anto kiko ta bai pasa e dia ei? Ta bai tin e sirbishi. Sirbishi. Ku músika hopi bonita, no? Músika hopi bonita i tambe ta bai tin regalo i koi kome. Ah, esei ta bon, no? Hopi great mes. Domi, het, het, het is ongelooflijk. Het is kon bonita nos por hiba un kombersashon sin, kon ta bisa, sin tene kuenta ku e limitashon. Duna nan un chèns. Correcto. Bo ta keda sorprendí kosnan bunito ku nan por hasi pa nos. Correcto. I esei nos ta spera pa pa organisá dia sabra awor i si e ta un sukseso, si hende ta bin, pasobra ya nos nos no tin idea pero nos nos a kushiná hopi, nos a kumpra regalonan òf nos a regla regalonan, ya si e ta bira un sukseso nos por regla i nos por organisá mas. Domi ta tin kontakto ku otro instansianan ku tin ku ta yuda tambe? Sí, wèl mi tin un grupo ku ta yuda mi, mi kasá i i un amiga di nos, un di e miembronan di kerkeraad. Nan ta organisá e e fiesta, e selebrashon i nan tabatin kontakto ku e e skolnan pa hende spesial, e gruponan i nos a nos a haña un poster chikito riba WhatsApp ku a bai rond. Ya. Awor nos kier un tiki atencion riba television y nos ta spera cu e ta yuda pa pa duna hende e libertad y e e gana pa bin Kerki Protestant, Piedra Plat, diesunor, diasabra. Diasabra. Mi ta kere Domi cu nos tin cu keda haci esaki. Y keda cu e fe manera cu Marilyn a bisa nos, mester keda cu e fe pa si no logra bon E hende ku bin paso e tabata, manera nan ta bisa na ingles, it was meant to be. E hendenan t'ei. Pero nos keda hasiele, e ta bai trese konsiensia i nos hendenan ta bai kuminsá apresiá un tiki mas e amor ku nan tin i rònt di nan. E ora nan por hasi e orashon ata nan ayudo ta bin dor di Hesus a skucha nan orashon. Mi tin kuriosidad di puntra bo, Marilyn, si bo por a hasi un orashon pa nos. Bo por yuda nos ku un orashon? Si. Televidente, nos ta pas'é pa Marilyn ke yuda nos ku un bunita orashon. Bo skucha el. Señor Tata, danki p'e dia djawe. Mi ta pidi Señor yuda nos tur por pasa un dushi dia y cuida tambe cu su cosnan ta bay bon bon riba nos tur y tambe pa e ora ei e dia ku ta e dianan pa loke ku ta bai tini bai bon bon e dia ei tambe ku tur e hendenan ta pasa un felis dia e ora den Hesus su man. Amen. Danki na bo. Tremendo, no? Ki bo ta sinti awor? Kon bo ta sinti? Leuk. Leuk, no? Hopi leuk. Bo ta echt duna nos e emocion aki. Nos ta conmoví cu bo. Mi ta terbi televidentenan tambe. Hopi danki. Hopi danki. Domi? Hopi danki. Masha danki pa Hopi e privilegio. éxito, kisas bo por a menciona atrobe, djasabra bo djesnor di mainta. Na Piedra Plat. Tur hende ta bon bini. No solamente e hende special pero tambe nan begeleiders of nan famia. Tur hende ta bon bini. Hopi danki. Great no? Hopi dushi mes. Ku esaki nos ta sera e segmento aki, nos ta bai den comercial y ora nos ta bek nos ta bai continua cu mucho mas. Mi tin Edwina, nos a combersa un rato riba e actividad cu ta bai tuma lugar e fin di siman aki na e nomber di Stichting Musica. Djis aki rato. Awe mi ke duna algun tip, mi ta duna algun tip di un par di ehèmpel di desayuno, un par di ehèmpel di lunch i un par di ehèmpel di dinner. Mi a menshoná tres kuminda and that's it. Tip number un, no snack. Ok, ki ora ku bo hinka algu den bo boka, sea ta líkido òf kuminda, bo suku ta subi, bo ta spike bo suku. Dus maginá bo si bo ta desayuno. Snack, dies or, e cookie cu e koffie. Lunch, cuater or, e pida whatever, gebak di esun colega sin aña. Shete or, bo bo dinner. Ba spike bo sucu seis bia den un dia. E coe ta bay trece problema. Awendia nos sa awor cu ora cu bo come, bo tin di duna bo pancreas y bo sistema digestivo un descanso un rato. Kimen, ami tin basta aña caba ta implementa Come warda cuater pa cuater ora y mei of pa cinco ora dje nan come. Den e dos cuminda ey mi no ta come nada. Mi ta bebe mi green tea, mi ta bebe awa, pero niun fruta, niun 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 almond, nada, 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 nada. No lubida rule number one, ki ora cu bo come algo bo ta spike bo sucu. Desayuno, ki mi por come meinta Rene? Number un, un dje proteina di mas completo ta webo. Traha un ehèmpel fásil, Tres webu, un par di kòmkòmer slice i un slice di awakati. E nan bo tin un desayuno kompleto, oke? Tres webu ta pa hende muhé si no? Si ta hòmber e por ta kuater òf sinku webu. Kòrda bon, hòmber ku muhé ta ful diferente. A. Opshon B, un Greek yogurt ku no tin suku. No kumpra Greek yogurt bai kuné wak patras, mester un low fat. Low sugar Greek yogurt. Den dje bo ta pone un par di blueberry y pa bo tin extra proteina bo por tin collagen powder, bo tin un desayuno completo nan pa homber y muher. Opcion C, Si bo tin hende cu bo tin un apetit grandi meinta manera ami, mi tin mi ta cuminsa cu un tayo sneaky di tres cuater tipo di berdura, bo a misa tres blachi, spinazi, arugula, kale y riba dje por ta broccoli y mushroom. Mi ta kabi kome esei, djenan mi ta kome letterlijk, mi ta gaña bo, e por ta salmou, e por ta piská, e por ta leu leu un dos por siman un bon pida rib eye òf un sirloin steak. Wow! No lubidá shonnan bo wowo ta wak e kuminda kayente i bo ta tradusié na mèrdia. Pero bo kurpa no sa ku ta meinta ni atardi ni anochi. Bo kurpa ta wak kita drenta, ah, proteina, alkohòl, awa, aros, pan, steak. Dus bo kurpa ta wak e nutriente ku ta drenta. Dus kuminda no tin ora. Ban bisa yega mèrdia. Mèrdia bo tin basta hamber i nan si lo mi añadí un karbohidrato, pero mi ta buska esnan mihó ku tin. I na Aruba nos tin un di e mihónan, batata dushi biña, purple sweet potato. E ta bien di pafó. Bin di paden. Esei ta batata dushi number un rond mundu. Ta bin di Hapon. Dus mei merdia, galiña, piská, salmou, sardinchi, turkey, un par di berdura i mi ta kome un un batata biña herbí òf òf hebeik. Esei ta mi karbohidrato. Klaro, bo por pone aros bruin, bo por pone quinoa, bo por pone. Kalke otro tipo di karbohidrato ku ta saludabel, pero nada blanku, no pasta blanku, pan blanku, aros blanku. Forget it. Nos yega na dinner, na dinner bo no tin niun motibu di kome karbohidrato pasobra bo ta e drumi, unless ku bo a train peso atardi. Pero mayoria di nos no ta train peso atardi, mayoria di nos ta ni train, dus ku ora pa nos train peso atardi. Pues, manda bo tres kumindanan atrobe, bo por rewind di video, bo por kòrta pidi kinan, bo por wak, bo por skibi nan i bo por implementá nan den bo manera di kome. P'e aña bo start sali ku un kambio i. I den den vooral ku ta komementu ku bon, esaki komementu ta kousa tur malesa. Un ta pasobra bo no ta train, un ta pasobra bo ta floho, un ta pasobra bo ta hasi nada, no, ta pasobra bo ta kome malu. That's it. Danki un bia mas pa wak nos bo sekshon di nos nos salud den e programa Nos Mainta, bo programa favorito, i nos ta bek otro siman. Shen aña pasá nos a hasi un promesa pa ta aki pa bo. Nos a mira bo famia krese generashon tras di generashon. Un siglo di komprondemento di kiko ta bo nesesidat. I nos lo ta aki ku bo pa un otro shen aña mas. Ta p'esei e selebrashon aki ta asina grandioso, pasobra un Centennial ta resiliente, ta stima su komunidat i su kultura. Nos ta soñador, nos ta triunfador. Nos ta Centennial, Aruba Bank. Den Reina Grandi, diesshete kandidata ku a gana e título pa Santa Cruz. Sí. Den ki estremo bo ta haña ta importante pa konservá memorianan asina i pakiko? E ta den e ta den sanger di e Santa Cruceronan. Kon nan ta apoyá nan reina ta algo inkreibel. Kòrda asta m'a e kritika fe mi tata mes, pasobra m'a bai skondí. A bin hopi keho, hopi Kos ku no ta partisipá mas pasobra Santa Cruz su biaha ta gana. Den pasado hopi ciudadano di Aruba a ricibi un condecoracion real pa nan contribucion meritorio den comunidad. E tradicion aki ta un parti importante di e celebracion di Dia di Rey. Bo a yega di ricibi un condecoracion real den pasado? Bo ta un invitado spesial na nos Oranje Viering 2025. Registrá òf haña mas informashon via email òf bishitá e Facebook página Gouverneur van Aruba. Nos ta warda bo! Den nomber di Sater NV, Ban Serio, Triple A, Elite, Chill y Stichting Musica ta presenta Djasabra ocho di februari Aruba, Kaiso en Soca Monarch 2025. 30 cantica, Djeskuater banda, Soca Trip e cocktail drink di Carnaval 71. Ticket ta available riba pay.away y tambe na porta. Tambe nos tin e pakete di pay per view pa bo no perde e ambiente y chill na cas cu bo friends and family. Djasabra, ocho di februari, Stichting Musica ta presenta e festival di mas grandi di Aruba su Carnaval, Aruba Kaiso en Soca Monarch 2025 den Aruba Carnival Village. May the best one win! Djasabra, ocho di februari, Stichting Musica ta presenta e festival di mas grandi di Aruba su Carnaval, Aruba Kaiso en Soca Monarch 2025 den Aruba Carnival Village. May the best one win! Yes! E momento a yega, esei ta bai ta e fin di siman aki, un tremendo anochi ku nos tur ta pendiente di dje, kaminda Aruba hunto ta bini pa asina ki escoge y ligi e cancion cu ta bay domina caya durante e parada grandinan di nos carnaval. Tur esakinan ta bou di e organisacion di Stichting Musica cu awe mi tin e placer un biaha mas di por a invite pa e ta hunto cu nos pa nos combersa cu ultimo preparacionnan cu ta tumando lugar. Edwina un bon dia. Contento di wak atrobe. Su mic. Djasabra, ocho di februari, Stichting Musica ta presenta e festival di mas grandi di Aruba su Carnaval, Aruba Kaiso en Soca Monarch 2025 den Aruba Carnival Village. May the best one win! Djasabra, ocho di februari, Stichting Musica ta presenta e festival di mas grandi di Aruba su Carnaval, Aruba Kaiso en Soca Monarch 2025 den Aruba Carnival Village. May the best one win! Ok, nos ta bek hunto cu Edwina tabata conversando cu nos net na e momento aki cu e ultimo detayenan, ultimo puntjesnan riba i cu mi ta imagina cu na e momento cu Edwina ta pensa, oh, mare e ora, e dia tin 28, 30 ora. Pero e ta keda 24. Sigur ku si, sigur ku si. Nos ke stretch un tiki mas, pero a la vez mi ta super emoshoná ami mes, kontento ku nos ta na kaminda rekto, un hopi hopi serka di djasabra februari ocho, unda ku Aruba ta bai konosé sea su king òf su queen di nos Soca Monarch. Fantástiko, hopi bon. I ki kon e espektativanan ta pa ku e evento aki? Mi sa ku e ta un di e eventonan mas grandi di Aruba i i nos ke purba mantené esei apesar di tur kos tin su ups and downs manera semper, pero e espektativanan. Bo sa kiko ta great e challengenan ku bo tin di topa, anto esei ta eigenlijk ta ta fibra bo eigenlijk. E ta un challenge tur dia pa bo lanta wak Kiko ta bo to do list? Kiko bo ta duna prioridat pa hasi p'ele? Pero e meta final ta pa Aruba ta bon informá pa nan sa presis unda nos ta bayendo i mi por konta bo ku na promé lugá mi kier papia un rato dje plan logístika ku ta Carnaval Village unda ku ya kaba e senario ta in place, ya kaba bo tin e area dje huradonan kla, nos tribune Ta pariba caba, awe nos ta bay meet cu nos food vendorsnan, nos tin mas o menos dies diferente tent cu cumindanan masha exquisito mes, y awe tambe ta un dia hopi importante, paso awe Aruba ta bay conoce e secuencia cu e bandanan aki ta bay subi escenario. Ok, esei lo tuma lugar ki ora? Awe nochi. Awe nochi. E ta cuminsa ocho or djanochi. Awe nochi den un forma hopi creativo, cu stoelendans. Mi mes ta super excited pa tin nan, pa mi mira con con e guynan aki, con e damanan aki, cantantenan ta bay baila stoelendans. Mi ta spera si cu nan echt sinta riba e stoel, No sinta riba otro y ni cay abou. Anto e ora ora cu nan sinta anto na e stoel ey tin un number of Correcto. E tin un proceso no. Mi mes no a purba verdiepen mi mes den dje. Mi dis den de stoelendans ya mi a wak e ambiente caba. Dus mi ta imagina mi nan ta pasa rond dje stoel, muziek ta para, bo sa style di stoelendans. Sun ka sinta, sun ka keda para. Mi ta kere tene halun banda. E ti, pero esun ku a keda para, ah, come, no, no ta bai haya nan number. Sí, nan ta bai haya nan number, pero imagina bo, si un keda para un banda, e tene bole bai den e wega, ya? Dus, kada biaha bo ta keda kita stul, toch? Ora bo tin e stoelendans. Dus, segun, segun ami, na un stoelendans, bo no ta kai afó den e wega aki, pasobra bo mester haya bo number. Pero mi ta kere bo oportunidat di mester keda drei rond, bo tin di haya un stul pa bo haya bo number. Dus mi ta kere ta bai ta hopi excited. Interesante pa wak bata. I na unda esaki ta tuma lugar? Na Centro di Bario Brasil. Ok. Si, ocho di anochi nos ta warda tur hende ku kier bin, fanatikonan ku ke bin i nan wak nan bandanan, konosé nan numerashon. Nos tin prensa en general i nan. Ivancha mi ta ègt spera di wak bo tambe. Hopi leuk. Si. Si, ocho ora benochi, ok. Pa wak, pendiente pa wak e stoelendans aki ta bai koe ta bai. Ta algo ku nunka pasa. No, no, e ta e team, e team di Stichting Musica, e team, e team creativo einanan nan a bin kesei. Ama dis ora mi a wak e mi a hari, mi di mi no tin nada mas di bisa, mi ta kere e ta building excitement, e ta, e ta, e ta algo nobo. I esei e mester ta. I mi ta spera tambe di parti di e bandanan pa nan tambe bin bon prepará, bin ku nan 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 estilo, bin ku un style, bin ku algo, bin ku bo fanátikonan di biaha. Ban hasi e anochi aki un anochi inolvidabel. Exactamente. Si nos bai un rato bek riba e logistica, locual publico drenta cu nan ta bai wak. Nos a cabi papia, tin tribune ta bai den in place, tin e vendors nan ta bai in place, tin tur e detayenan aki. Pero tin un cambio e biaha aki? Si, e stage a move un tiki. E stage a move un tiki, un tiki, el a hala un tiki mas fei unda normal nos ta conocer, el a bin un tiki mas pabou. Ya? Dus e e e idea ta pa ora bo drenta Carnaval Village bo sinti bo ku bo ta drentando e mesun Carnaval Village pero tòg e set up ta un tiki diferente. Anto bra nos a hasié den e formula ku bo por sinti bo mas mas denter di e festival i tòg no sinti bo pèrdí den e e area di e festival. Carnaval Village ta super grandi, nos sa esei. Dus e ubicacion di e tentnan, tur cos a cambia un tiki, dus nos tin tambe experiencianan cu bo ta bay biba durante di anochi ey cu no cu aparte di cu nos tin diescuatro banda riba e escenario cu ta nos producto, nos tin 30 artista ku ta bai presentá nan komposishon, ku by the way e radionan ta rockin hot ku e muzik aki, bo por biba un eksperensia manera un jump up bingo, nos ta bai tin un live jump up bingo, dus bo por hunga bingo gratis den Carnaval Village durante ku bo ta bezig ta enjoying E festival aki bo por gana bingo, mil florinnan na premio y prijs instantaneo na cash. Aparte esey, nos a crea un cocktail cu yama Soca Trip. E cocktail aki ta un color vibrante, e ta crea pa nos Soca Festival, dus nos tin un bar riba su mes cu ta bay provide solamente Solamente Soca Trip. Solamente e Soca Trip. Y kere mi, you gonna love it. Wow, e ta hopi nice pa esaki, pa e banda ei. For di tiramento di lot caba, of e prome momento caba esaki a bini, no? E Soca Trip aki. Si, for di Inscripcion. Correctamente, for di dia di inscripcion, practicamente te dia cu nos a presentele pa prome biaha, y hasta prome cu esey tabata dianan cu nos tabata tin dus cu e e con e ta wordo traha, cua nos ta gusta, e colornan, dus nos tabata tin varios dianan presente hunto cu Balashi pa asina nos a crea y yega na e producto final pa a presentele e dia cu nos a haci inscripcion oficial, anto despues di esey nos a keda cunele y Awo it's a it's a thing. Ja. E ta e ta super super un dushi cocktail. Tambe mi tin di conta bo cu e cumindanan, e seleccionnan ta for di calcos toba, for di kroket, for di pastechi, popcorn, hot dog, noem maar op, saco, Johnny cake, cu ta un cos cu ora bo pensa riba e festival prome cos bo ta pensa ta Johnny cake. Sí. Bo no por sali di den si bo no come un Johnny cake. Exacto. Dus e ta bai ta super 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 bon. Awo mi tin di konta bo tambe pasobra tur aña nos ta pensa riba kon nos por hasi algo extra pa e ofrece e comunidad di Aruba algo mas. Dus e algo mas aki a bira e ora ku nos a introdusí un pakete ku bo por kumpra invitá bo amigunan, invitá bo famia, bo koleganan di trabou, hasi un grupo, forma dies hende, kumpra dies karti i haya un gratis. Ok. Bo por kumpra binti, haya dos gratis. Dus kada dies karchi ku bo kumpra hunto, Haya un gratis. bo ta haya un extra. Un extra, korektamente. I tambe nos tin lokal ta move hopi bon kaba, ta e kompanianan ku ta kontribuí ku e festival dor di kumpra un bulk, un grupo bulk, i nan ta rif'é entre nan trahadónan. Nan trahadónan. Wow, e koi ta amazing. Ama, ama, ama bisa ofisialmente, publikamente. Trahadónan wou bo yega tur dia trempan na trabou. Pa bo kai den rifa. Asina mes. Hopi bon. Generalmente unda unda nos por, bon, esei ta tur hende sa kasi sigur, e e kumpramentu di ticket kon nan ta hañ'ele, pero tòg ta bon pa menshoná esaki ainda. Mi ta kere ku lo tin limitashon pa ticket. Kuantu, kiko bo ta spera? E festival aki tabata hiba un dies, diesun mil hende. Si. E Ki tempo, bo ta e spera? temponan ei. Juist. Nos en conoce pa hopi aña Correcto. bek. Mi wishful thinking, hopefully un dia festivalnan na Aruba yega einan bek. E ta wishful thinking, locual pa nos ta importante ta pa si nos coy por ehempel locual cu a atende festival aña pasa, nos dies kier wak mas cu esey. Kico tin ta tin aña pasa? Mi no tin e cifra exacto mi dilanti, ami ta un persona hopi hopi malo met hoofdrekening y tur kordamento y kobo mesa, pero mi ta kere aña pasa nos tabata tin over di 2000 hende, algo asina, anto e ora nan nos ta echt spera cu esey por crece, pasobra di berdad nos tin super bon produccionnan y e esfuerzonan cu ta wordo haci pa e plataforma aki cu yama Stichting Musica organisa y trece e produccionnan aki pa publico pa Aruba conoce un rey of un reina cu ta esun cu ta carga e Carnaval di Aruba. Ta e bandanan aki, e musica contagioso aki, e musica soca, genero aki ta carga henter parada di Carnaval na Aruba. A prueba cu tawata e musica cu pueblo di Aruba a gusta y esey mi ta kere for di nacimento di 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 un carnaval na Aruba, ta esey nan a escoge, esey ta domina y mi ta kere e lo keda domina tambe. Cuanto hurado lo huzga awe nochi? Of djabièrnè? Djabièrnè anochi nos tin shete hurado. Shete hurado. Correctamente. Huradonan a worde cambia, ta bon pa mi bisa esey. Entonces e e team di hurado cu a huzga prefinale, Prefinale. awor aki nan ta un team di hurado nobo pa huzga finale. Sigur. Grandi, grandi ta bay ta. Sigur. Y eh, for di momento cu e porta ta habri ki ora? Shete or, shete Oy, or nos ta habri porta, E festival wak bo ta ta e cuminsa ocho or. trempan, festival ta cuminsa riba programa ocho or y awenochi nos ta haya sa ken ta banda number uno. Ora ta banda number uno e semper mester ta un tiki mas trempan, pasobra e tin e ta e prome ku tin di hasi e sound check prome ku e e programa start sali. Un de un de diskushonnan ku hopi biaha tabata ultimamente ta bin hopi dilanti mirando e e logistica ku tur esei Ta kòrda temponan ei bo por bin ku bo stul i ta tin semper e diskushon ei, mi por bin ku mi mesun stul pa mi sinta si òf nò. Kon esaki tin un un lugá spesial pa nan si nò? Kon e ta reglá e biaha aki? Si, mi tin di bisa ku e e tema di stul no e no e no a kaba, e no a fria, pero si e ta in place, e ta reglá, nos mester pone e area di stul ku barikada, dus e mester ta un area será, esaki ta reglanan ku nos mester wanta nos mes na djele, pasobra ta reglanan ku ta bini di e departamentonan ku ta kontrolá safety di tur evenemento na Aruba. Dus nos mester tin un area será ku eiden so bo por sinta. Dus nos no por kana yega ku un stul òf kualke stul i pone na kualke lugá riba tereno. Pasobra e orinanan lamentablemente nos lo tin di move bo pa e otro area. Dus nos ta di momento ku bo drenta nos ta guia bo di biaha pa e area ku bo por sinta aden. I bo solamente por bini ku beach chairs. Dus bo sa esonan ku ta folding. Dus nada di stul ku ta di di mesa di sala, stul di palo, nada dje konan einan. Aruba di bèrdat nos ta pidi, nos ta hopi aña presentando festivalnan akinan na Aruba i di bèrdat nos tin di kumpli ku lokual reglanan ta bisa i nos sa ku nos tin hopi, hopi, hopi di esnan ku ta support e event aki ku ta hendenan ku mester tin nan stul. Anto ora bo por drenta ku bo beach chair bo ta wòrdu escorted pa e area unda bo por sinta. Pa nos bo ta meskos ku un VIP ku tur tur hende den nos festival Aruba, skucha mi bon, tur hende den nos festival ta un VIP. Korekto, korekto. No tin kuenta pasobra bo bin ku stul bo ta mas ku e otronan. No. I esei ta hopi importante. I mi ta komprendé e parti di siguridat tambe, paso si mester sosodé algu ku tin panik òf ku bo mester kore move for di un skina pa otro, bo lo mester por hasi esaki si tin opstákulonan innesesario. Korektamente. Dus with that being said, nos tin un tribune tambe in place, dus abo ku ku kansa bo por bai riba tribune òf wak henter anochi bo festival sinta riba tribune òf ora bo kier deskansá bo por bai riba i despues bolbe bin bèk. Dus adilanti di esenario ta keda habrí semper pa e grupo di fanátiko por interkambiá kada rato ku un banda subi i baha pa nan asina nan por shout out i apoyá nan banda i artista favorito. E set up di e sound system i huradonan hopi biaha ta praktikamente memei di e esenario, pero a yega sosodé si un leu ku mi ta kòrda a sosodé ku esaki tabata ku tabata tòg stroba un tiki di e kantidat di públiko ku no por mira no komoda pasobra si e areanan na banda ta yen no tin mas kaminda pa bai ta mas patras anto e ora bo ta haña opstákulo ku e e e e sound system huradonan tur ta stroba e e visualidat riba esenario e set up aki a ta Si el a kambia atraves di e añanan el a kambia nos a adaptá kada aña bo ta siña un tiki dus na e momentonan Aki e setup ei ta kambia kaba un par di aña unda ku el a move bai un tiki mas patras i e ta riba un haltura. Dus e e hurado no tin opstákulo ku e públiko ta strob'el di nada pasobra e ta riba haltu, e ta mas patras i e no ta stroba e públiko tampoko. Randomly bo por para banda di djele, bo por para su dilanti. Su dilanti tambe. Anto patras mainly ta keda e area unda e hendenan ta strolling patras, bai na e bar, bai na e food courtsnan y ta bo entrada ora e ta bin. Dus en realidad e ta hopi bon ubica na e manera cu e ta ya caba pa un par di aña y e aña akinan cu e challenge cu un tiki cambio den e plan logistica, pero si Semper konsiderando ku e no ta un opstákulo pa nos bishitantenan. E músikonan mes tambe lo haña nan trit spesial, nan tin un area spesial pa nan? Nos tin un musicians area, unda ku bandanan ta drenta, nan ta inskribí nan mes ku nan nan tei. Nos tin un area unda ku ta asigná pa nan por Ta den djele, nos tin un bar apart pa nan, nos musicians bar ta totalmente separa di locual ta, dus tur esey ta pasa backstage. Hopi bon, tremendo, hopi nice. E parti awo di nos publico cu tin cu yega, cu nan ke haña ticket ainda pa cumpra, con nan por haci esaki? Si, bo por cumpra bo single ticket na outletnan manera Citgo Boulevard, Citgo Esseville, Bo ta bai riba pay dot away fácil fácil, bo por ta na kas, riba kama, den kurá, dis bai riba bo telefòn, pay dot away, kumpra bo ticket i no lubidá, no lubidá ku nos ta bisa si bo no por ta den e festival unda realmente nos ègt kier bo, pero bo por disfrutá den seno di famia tambe na kas dor di nos a yam'el soka in je backyard, na unda bo por cumpra bo pay per view. Dus den tur forma, sea bo ta paden of na cas, e festival bo tin oportunidad pa ta parti di djele. Hopi nice mes esaki pa e oportunidad, abo ta dicidi unda bo ke ta, no? Correcto. Anto hopi bia berdad bo wak e pay per view bo ta mira hopi koko ora ku bo ta iden bo no ta wak. Exactamente. Pero e ta varia. Bo dilanti, ta algo bo overwee, pero ya tin hopi hende ku gustan ta den e ambiente, bo ta topa konosirnan, bo topa hendenan ku hopi tempu ku bo no a topa kuné, kombersashonnan. E ta e ta hopi bunito, hopi nice. Si, apart di ku bo ta sosialisá, bo ta bo ta sinti no, bo ta sinti e energia ora ku e muzik dal bo no, i e ta hopi great ora bo ta mira tambe e strolling team kon e ta kambia, dus di gruponan ku ta bini dilanti cheering up nan banda sali bei otro ta bini e kanamentu rònt ora nan ta get together na e food stand nan interkambiando bo sa e ta all by all mi ta kere e festival ki tin ruimte pa hopi kresementu mi ta trust mi ta konfia ku e aña aki ya kaba nos ta bai konosé un kresementu. I mi ta keda mi pa pidi pueblo di Aruba sigui sostenele, dunele forsa, duna e fondeshi ei pa e keda stabil pa kada aña nos keda yena e festival aki. Pakiko? Pasobra nos artistanan ta bo artista. E festival aki ta di bo e ta Aruba. Ta di bo e ta. Dus si abo no por suporte e ora ei e festival no mester bai atras. Pasobra Carnaval di Aruba nos tur mester contribui y tenele halto. Y esaki uno ta un dje formanan cu bo ta yuda crecemento di Aruba su Carnaval tambe. Fantastico. Edwina, nos ke agradeci bo masha hopi mes pa tuma e tempo rato pa bin conversa cu nos. Asina ta awe nochi, ta e anochi caminda tin tiramento di lot. Manera cu Edwina conta nos caba, esaki lo tuma lugar den centro di Bario Brasil, cu tin un un espacio sumamente grandi pa nan pone hopi stoel, pasobra ta bay tin un stoelendans. Con e ta bay funciona? Nos lo ta ansioso pa mira, berdad. Sí, nan ta wak via television. Hopi bon mes. Esaki tuma lugar pa asina aki bo haya bo number. Y niun hende no ke ta number un. Sí, esey ta hopi berdad. Niun hende ke ta number un. Ora wak pa bo no Wak pa bo sinta riba un stul fe e prome ronchi. Por e prome ronchi caba. Edwina hopi hopi danki. Si tin algo mas mi ta kere den ainda den e siman aki nos tin oportunidad pa combersa of nos lo tende con Sigur esaki ta bai. sigur. Masha danki pa e oportunidad. Aruba no lubida e koki festival Aruba Kaizen Soca Monarch is yours. Exactamente. Danki Edwina. Danki. Asina ki nos ta sera e parti aki nos ta bai di biaha pa Lord Soca. Ban wak esaki interesante tambe. Djasabra, ocho di februari, Stichting Musica ta presenta e festival di mas grandi di Aruba su Carnaval, Aruba Kaiso en Soca Monarch 2025 den Aruba Carnival Village. May the best one win! Na 2024 e festival di Kaiso i Soca a hasi un diferensiashon partikular den e interpretashon di e soka. Antropólogo kultural Gregory Richardson ta splika ku pa komprondé e elementonan distintivo aki bon, entre otro loke ta e groovy i e power soka, ta nesesario bai bèk den e tradishon di kalipso. Kalipso, ku a desaroyá na Trinidad den siglo diesocho i diesnuebe, ta e mama di e soka. El a sali di e kaiso wèstafrikano i e músika kambulé ku e katibonan afrikano i migrantenan di Antia Franses a hiba Trinidad ora a hiba nan bai traha riba e plantashonnan di suku. Nos konosé antes tambe komo kaiso, des kual ta un sinónimo di di otro. Tin un tradishon di mas ku shen aña bieu. Awor kalipso, meskos ku hopi di otro tradishonnan manera djuve etsetera, A kuminsá ku hopi biaha e katibonan nan tabata buska diferente forma pa nan por a ekspresá nan mes. Desde ora ei nan ta nan a krea nan propio estilo, nan nan propio músika, unda nan tabata hasi hopi uso di e dòbel sintí pa por uit nan kritik, pero nan unda nan no lo a mester risibí e represayanan, e represaya di por ehèmpel e shownan. Migrashon tabata e vehíkulo pa e tradishon di kalipso yega diferente isla den Karibe. Ku Aruba esaki ta haña mas énfasis despues di 1924, na momento ku Lago a stablesé akinan i kuné siudadanonan di Karibe ku a trese nan tradishonnan i kustumber. Den dékada di sesenta i setenta, kalipso a bira un género hopi popular. Su fama den eksterior no nesesariamente a duna krédito na e kreadornan legítimo den Karibe mes. Awor, na dado momento a nase e nesesidat pa un otro tipo di ritmo. Hopi di e kalipsoniasnan tabata sinti ku e kalipsonan ta solamente ta focus riba letra so i krítika so etcetera. Nan tabata kier un otro tipo di ritmo pa e fiesta. Antes nan tabata yama esaki, nan bisa e e e e calypso tradicional, pero tambe dus e social commentary, pero nan tabata hasi distinccion tambe esun mas lihe p'e fiesta, dus pa e salon, pa e pa pa caya. Dus nan ta nan tabata yama esaki laveway calypso, cual ta esun mas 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 lihe of e breakaway calypso. Anto hasta road march calypso, dus e calypso pa kaya. Inisio di añanan setenta tabata tambe e periodo pa eksperimentá ku diferente tipo di sonido. No tur e supgéneronan ku a surgi a pega te na 1974, ora un ritmo nobo a nase na Trinidad. Garfield Blackman, ku konosí komo Calypsonian tur den tijd Lord Shorty, a bin ku e invenshon aki. El a yama esaki Solka òf Soka. E tabata para pa Soul, S-O, i e C-A ta pa Calypso. So, pues e Soul of Calypso. Anto, manera bo sa, den e tradishon di Trinidad bo tin e Indo-Trinidadians i e Afro-Trinidadians e ker a krea un, lokual ku el a yama un Dougla Rhythm, un ritmo ku a lo a unifiká e pueblo usando ritmonan di e Afro-Trinidadians, e Calypso, ku e Lokual ku nos konosé awe komo chutney music. Pues, e idea original di e tata di soca, Lord Shorty, tabata un esfuerso pa rebibá e tradishon di kalipso ku tabata perdiendo popularidat bou di hóbennan. Soca berdaderamente a desaroyá den un estilo popular representando un fushon entre e kaiso i kalipso karibense. Pero, ku tempu, e idea original di Lord Shorty a kambia te na e punto ku kasi bo no ta identifiká e ritmonan original mas den e músika, ku eksepshon kisas di e chutney soca, un estilo original di soca ku ta kontené influensia musikal hindú fuerte. Pero asina mes, soca komo músika a sigui krese den popularidat. Kòrda entre otro Lord Kitchener i diferente otro, asta Mighty Sparrow, ku inisialmente a kritiká soca, a bin ta aseptá su relevansia ku tempu. I naturalmente, loke ta konsiderá komo e himno nashonal di músika soca den kreashon di Mighty Arrow. Feeling hot hot hot. Anto e mes no a bin di Trinidad, e ta di e isla di Montserrat. Pues e ritmonan a bira mas lihe. Dus bo ta haña e tempu ei hopi e groovy soca. Dus manera mi a komprondé na Aruba tambe bo tabata tin esei, pero por ehèmpel un un Akai Brass òf un S United tabata toka e tipo di sokanan ku mi a misa e groovy sokanan ku nos konosé. Teknologia, awor den añanan nobenta, a revolushoná e forma pa krea músika ku inovashonnan importante manera instrumentonan digital ku a permití músikonan krea sonido i melodianan úniko. E calypsonian trinitario Austin Lyons, konosí komo Super Blue, na e momento ei a protagonisá otro estilo ku a influensiá asta nos propio músikonan. Anto den añanan nobenta, Super Blue a bin ku su estilo di soka di lokual ku nos ta bisa jump and wave. Pues el a bin ku e hisa man na laira, Wave, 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 jump, jump, jump. Anto, si bo wak bon, den añanan nobenta tambe e mesun estilo tambe a wòrdu adoptá na Aruba. Por ehèmpel, e Jump With Your Towel di di Mighty Tattoo. Awor, kada isla tin su propio estilo di soka Influenciá pa elementonan étniko, kultural di e pais, kreando estilonan propio interesante. Pensa entre otro riba e ritmo Jab Jab òf e Jambak Rhythm. Durante e e International Soca Monarch na Trinidad na 2005, promé ku esei bo ta haña hopi di e e e soca singers ku tabata bisa, Ho, pero ami ta haña eigenlijk ku mi kantikanan no ta wòrdu husgá eerlijk, pasobra kiko ta pasa? Un ta bai den e tradishon mas di groovy, kual ta hopi mas ligá na e calypso original, òf un calypso lihé. Anto e power, e ritmonan ta asina lihé ku op gegeven moment bo ta nos nos tin dos diferente kategoria als het ware. Dus e ora ei ta surgi un diskushon ei. Pues na 2005 e ora ei nan a introdusí e dos kategorianan ei di Groovy Soca Monarch y e Power Soca Monarch. Paga tino ku soca komo músika tin diferente supgénero, manera ta raga soca, parang soca, ku e Calypsonian Crazy a hasi famoso. E propio groovy i e estilo up-tempo di Jump and Wave di e Power Soca, Chutney Soca i Bouillon Soca, konosí tambe komo Jump Up Soca, i ku ta un género ku típikamente ta meskla e ritmonan buñó ku músika soca, kreando un estilo. Machel Montano ta unu ku a popularisá e ritmo soca ku sabor di buyó, un tipo di músika dominante na Dominica den dékada di nobenta. E ora kiko ta e elementonan distintivo entre e dos variantenan mas popular di soca aki na Aruba? Asina mes, na momento di konosé e diferensianan aki, nos no por tuma e distinshon muchu superfisial. 115 pa 160 beats per minute lo kai den kategoria di groovy soca i mas ariba di 160 beats per minute pa bo sa e e per minute esei lo kai bou di e e power soca. Pero in feite riba su mes esei no ta e e factornan solamente ku ta determiná esei. Pasobra bo tin e e manera kon e kantika ta wòrdu presentá, kon e e e melodia ta di e e e kantika, kon ta baila e kantika. Dus tin diferente elemento ku ta hopi difísil pa bo hasi e distinshon ei. Kalipso moderno, sinembargo, a kuminsá den inisio di siglo diesnuebe ku un fushon di diferente elemento. Su surgimentu na Trinidad tabata íntimamente relashoná ku e momento ku e esklavonan a adoptá karnaval. Pero e tradishon ei tabata e semilla pa músika soka, ku for di diesnuebe ochenta a desaroyá den diferente estilo i krese den popularidat atraves di e dékada, siendo awe tambe e ritmo ku ta karga nos karnaval. Nos ta muchanan ku ta krese sabí, nos tin nos kaha di tesoro na Banco di Caribe. Sorry pa siña nos kon pa nos par, tra tras par pa yega na tur kos. Asina nos por yuda na kas, la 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 i tur hende ta kontento, la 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 la. Tesorito ta mas tar, Banco di Caribe. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá. Pero tin biaha nos por sinti soledat i no ta fásil pa sosialisá. Pero awor semper lo tin un persona ku t'ei pa bo. Yama un bintisinku, telefon pa adulto mayor, i laga nos ta un orea pa skucha bo. Yama un bintisinku ku pregunta manera, Unda tin aktividat pa adulto mayor? Kon mi por kombatí insolashon? Òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un bintisinku, telefon pa adulto mayor. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. Y nos ta back despues di e informacion sumamente interesante den e segmento ey. Nos ta bay continua cu nos invitadonan y pa mi ta un placer di conversa cu Rina Geerman ta sinta banda mi akinan. Rina, bon dia, bon bini den e programa. Y awe nos ta papia un tiki di un actividad cu a tuma lugar siman pasa na La Cabana. Si, na La Cabana el a tuma lugar. Pasobra bo sa, La Cabana tin un organisashon ku hopi biaha ta bini huntu i nan ta organisá kualker evento, kualker proyekto pa rekoudá fondo i asina aki huntu tambe nan ta disidí na kua instansia nan ta dun hasi e e rekoudashon aki p'e. Ante bia aki nan a kis pa Imeldahof i i tambe Casa Cuna. E dos instansianan aki a risibí e donashon ku a keda kolektá. Pero kon esaki bai? Nos ta bai tende awoki di Rina. Rina, bon dia un biaha mas, awoki mas ofisial. Bon dia, Ivan. Konta nos kon henter e idea di esaki a tuma lugá. Sí, en bèrdat, eigentlik ta aña pasá kaba nos a kuminsá ku planifiká e evento aki. E idea a nase pa promové nos artistanan lokal, esunnan ku ta deskonosí bo por bisa. Spesialmente ta tin un di nan ku pa mi ta ta hopi importante pasobra e persona aki a deskubrí su talento pa via di un situashon hopi tristu. Pa el a dil ku su tristesa, el a buska algu p'e hasi i esei tabata pinta. I el a descubrí un talento increíbel. Imagina bo. El a impresioná mi masha hopi. E tabata sa ku e tabatin e talento? Nunca e no tabata sa ku e tabata por a pinta. Wow. Men su pinturanan ta hopi bunita, bo ta wak, bo por sinti e emocion ku e ta hinka den dje tambe. Anto mi tabata tin un tempu kaba ta bis'é, bo sa kiko nos mester hasi un expo. Dus, i pa kasualidat mi konosé un par di hende mas ku tambe ta artista. I asina nos a kuminsá, pero semper nos ta hasi La Cabana aportando, nos ta un komishon na La Cabana ku ta vários persona di e di nos management team i di asosiado tambe ta huntu ku nos. Semper nos tin basta aña kaba ku nos ta hasi eventonan pa aportá den komunidat. Diferente eventonan karitativo nos a hasi den pasado, pero ora ku nos a bin ku e E idea aki, e ora nos mester a kuminsá purba di pensa, oke, kua ta bai ta instansianan ku nos kier rekaudá fondo p'e? P'e, si. Entonces nos a hasiel un, inisialmente un un evento ku lo eksponé nos artistanan lokal ku no ta muchu konosí, Algun di nan ku si ta hopi konosí i tambe generá fondo pa e dos instansianan aki ku den nos den nos manera di wak Casa Cuna ku Imelda Hof ta dos instansia hopi importante. Dus nos ta disidí oke nos bai hasi esaki. Dus nos a kuminsá di aña pasá ora ku e fecha ta yegando serka nos ta wak ku falta mas planifikashon, falta mas organisashon. E ora nos a haya Vibrations PR pa yuda nos kaba di rond af e planifikashon di evento. Tremendo. Si. I el a bai bon? E tabata un anochi hopi hopi ameno. Nos a haya tòg basta hende ku tabata interesá pa bishitá e expo i konosé e diferente pinturanan ku nos tabata tin. Nos a logra bende kasi tur e pinturanan. Nos no ta tin algun ainda, dus si tin cualkier hende cu ta interesa, boso por echt contact nos ainda, nos lo por haci esey. Na unda nan por contacte? La Cabana mes, nan por tuma contacto cu mi persona of Walter Kelly tambe, tambe ta parti di La Cabana aportando y nos lo make it happen e ora. Claro, claro. Y Imelda Hof y Casa Cuna tambe ta presente, mi por imagina. Si, naturalmente. Elton Semeleer representando Casa Cuna y Mirta Geerman di Imelda Hof tabata presente. Nan a hiba palabra tambe e anochi einan. Un di e konan ku nos tabata kier a hasi e anochi ei tambe ta pa krea un tiki mas konsientisashon riba e nesesidat di famia di kriansa. Esei ta algu ku falta hopi na Aruba, hendenan ku ta willing pa tuma un mucha i dun'é e amor, e kariño, e kuido ku e mucha tin mester. Anto esei tabata un di e intenshonnan tambe e anochi einan. Mi ta maginá e komishon awor aki ta kanando rònt ku un satisfakshon hopi hopi bunita. Bo sa, eigenlijk sí, nos ta bastante satisfecho ku kon e anochi a bai. Naturalmente semper tin kosnan ku bo ta bisa oke, nos por mehorá, dus pa un next time nos ta bai hasi esei tambe. Lokual ku sí ta bunita ta ku ora ku e notisia a sali afó ku nos ta bezig ku e E expo aki nos a wordo acerca dor di mas artista ku nan tambe ta interesá pa partisipá. Partisipá, I mas ainda pasobra nan tambe ta kere den e idea pa hasi e donashon na Imelda Hof i Casa Cuna. Dus mai esei hopi great. Dus nos ta pensando kaba ku nos lo ripití esaki kisas otro aña òf mas leu den e aña nos lo por hasi algu asina. I na e momento ei naturalmente e artistanan ki ta bai wòrdu, nos ta bai komuniká ku nan pa invitá nan pa partisipá. E tin net e tiki tempu pa nos por puntra un rato over di e La Cabana aportando aki. E organisashon, kon e ta funshoná na trabou? Seka bosonan, aparte ku boso tin asina tantu trabou pa atendé ku turista, ku henter e organisashon di La Cabana, ku por sierto un dushi lugá pa bai keda. Konta nos un tiki, kon bo sa tòg ta manage esaki? Sí, korekto. Eigenlijk nos tur, naturalmente nos semper tin hopi trabou, dus nos ta saka tempu for di nos tempu pa nos por sinta huntu kada dos biaha pa luna ongeveer nos ta sinta. Dos biaha pa luna, wow. Sí, pa nos por plania y ya brainstorm kico ta bay ta e siguiente evento cu nos ta bay organisa. No durf di puntra bo kico ta e siguiente. No, pasobra nos ta nos ta bay haci un sondeo eigenlijk pa determina cua ta bay ta e siguiente fundacion of instancia cu ta bay ricibi un donacion for di nos. Pero nos tin hopi aña ta haci donacion den comunidad, nos haci varios trabounan den comunidad, nos a yuda full un scol completo, anto mi ta hopi orguyoso di bisa cu La Cabana ta conta cu asociadonan cu ta echt, nan tin un curason pa Aruba. Bo sa, nan ta semper masha masha generoso, semper willing pa yuda, Dus nos ta sali, nos ta bai fèrf un skol, nos ta bai drecha algo, buska airco nobo, kosnan asina nos a hasi. Nos a kaba di hasi un donashon di un un playground ku a keda masha bunita mes na un kleuterschool tambe. I nos satisfakshon ta wak e alegria riba e kara di e muchanan òf riba e kara di e personanan ku ta risibiendo e ayudo kinan. Pa nos esei ta lokual ta importante, bo sa, pa nos por duna bèk na komunidat. I kada forma ku boso ta rekordá e fondo aki tambe ta diferente. Korekto, korekto. Nos tin diferente manera pa hasié. Un di nan ku ku nos asosiadonan ta gusta masha hopi ta djabièrnè. Djabièrnè nos ta kobra un suma masha masha chikito mes pa nan bisti jeans. Ok. Dus Casual Friday nan ta paga un suma hopi chikito, anto esei tambe ta un fondo ku ta yuda krea pa Nos por hasi kualkier donashon. Regularmente nos tin benta di artíkulonan ku nos no ta bai usa mas. Tin biaha ta artíkulonan ku ta nobo nobo, tin otro biaha ta artíkulonan ku ta un poko usá. Ora ku nos tin ku kambia muebles den e kambernan, kualkier ekipo ku nos mester kambia, e benta einan tambe ta bai pa e fondo pa nos yuda den komunidat. Fantástiko. Di un manera of otro e e e e instancianan ta haña boso ayuda, boso Korekto, pasobra mi ta aporto. kere i mi ta bisa nos tin nos tin hopi suerte tambe ku nos ta konta ku un management team i un board ku ta kere den duna bèk na Esei ta komunidat. importante. Sí. Esei mi ta kere boso ta un ehèmpel pa hopi otro ku tin e forsa pero nan no tin e hendenan ku ta deseá di hasi esei. Ya. Mi mi ta kere ku tòg si, pasobra mi sa wak tòg otro otro instancianan òf otro hotelnan tambe ku ta den e direkshon einan. Anto mi ta kontento ku esei. La Cabana awor ki nos ta pasando den un temporada di di renobashon, dus nos pooldeck ful ta bou di renobashon, pero manera ku nos pooldeck keda kla, Nos nos espacio ta bai ta mas amplio ke men nos tin algun idea kaba na algun evento ku nos lo por hasi pa hasi fundraising pa e next organisashon ku nos lo yuda. Wow, ta ansioso pa tende esei ora ku ta zover. Un mesa djis duna nos un Sigur ku si. un WhatsApp awendia ta hopi lihé. Korekto. Nos ta yega pa pa mira, por sierto ba ba duna nos awe meinta pa nos por a wak e video un rato, hopi bunita. E produccion aki a tuma lugar di un manera diferente y mi ta sigur cu Imelda Hof cu ta nos bisiña. Casa Cuna, correcto. Casa Cuna mi ke men, ta nos bisiña y Imelda Hof te na norte ya semper ta nos sigui haci hopi programa seca nan tambe ta un. Bunita escogencia pa haci. Corecto, corecto. Anto mi ta kere locual ta importante tambe, mi ta spera cu e pueblo di Aruba corda esaki, ta cu nan tin hopi mester na banda di e e fondo naturalmente cu semper ta necesario, nan tin hopi mester di famianan cu ta willing pa tuma un mucha como famia di crianza, tin hopi mucha cu tin mester di esey. Anto mi ta bisa ken no por, ah? Ken no por duna e amor y atencion einan na un criatura inocente. So. Fantastico. Rina, hopi hopi danki pa comparti e bunita Danki na bo. storia aki y mi ta mira dilanti nos por mantene e contacto pa nos papia mas di esaki. Sigur cu si. Hopi bon. Masha masha danki pa e espacio y na momento cu nos tin un otro evento sigur cu nos lo invita boso. Fantasticamente. Nos ta bay di biaha pa Mentalidad Efectivo hunto cu Paloma. Hi, kon ta bai? Mi nomber ta Paloma Tromp. Bon bini un bes mas na un edishon nobo di Mentalidad Efectivo, e biakinan edishon Tips. Awe mi ke pasa un tiki riba lokual ta tipsnan práktiko na momento ku nos papia di kuminda. Kon esaki ta funshoná na un manera efektivo? Pa kuminsá, mi ke bisa ku tin un diferensia entre lokual ku ta kushiná un kuminda na kas pa nos kome i ora nos kumpra un kuminda. Hopi biaha e balor di e kuminda ku nos ta kumpra afó ta tres biaha mas haltu ku eigenlik lo por a kosta mi si mi lo a trahe na kas. Esaki ta algu hopi importante pa tene kuenta kunele. Manera nos a bisa den pasado, nos tin un diferencia entre locual cu nos conoce como prioridadnan den bida y locual cu ta luhonan. Y aunke como un bon rubiano nos ta custuma di come afo, e ta keda un luho. Cumpra cuminda afo den cualkier manera ta un luho. Awor, Kiko lo ta eigenlijk un tip práktiko pa esaki? Pa kuminsá, algu ku nos semper ta konsehá ta kumpra den kantidatnan grandi, ya. Esaki ta bai hasi ku e produkto na final di dia ta mas ekonómiko. Un voorbeeld hopi fásil ta, mi ta kere bo yega di kumpra den un supermarket òf un chines un pecho di galiña. Si bo kompará e un pecho inana ku un paki di pecho, bo lo wak e diferensia entre prijs. Awor, Esaki ta funshoná pa tur otro produkto. Ora nos kumpr'é den kantidat grandi, nos ta bai spar. Yes? Awor, esaki ta algu ku nos por konsehá. Pero kon esaki ta funshoná den e realidat? Algu hopi importante ta ku nos ta rekomendá pa hasi un kompras grandi pa luna. Aruba nos tin sinku supermarketnan grandi rekonosí i nos tin diferente wholesales. Awor, dikon nos ta konsehá pa kumpra den un supermarket grandi? Unu, bo ta bai krea un miembresia. E miembresia akinan ta bai duna bo bèk puntonan ku ta bai wòrdu kambiá den produktonan ku a lo largo ta plaka ku bo ta bin haña bèk. Dos, un supermarket grandi hoy biaha e productonan ta fresco, dunando bo chens pa cumpra esaki. Tres, hoy biaha e supermarket grandi ta bende den cantidadnan grandi tambe. Esaki ta haci cu ta bay tin dianan of fechanan specifico cu ta bay tin un of otro descuento. Semper probecha di e descuento akinan. Y si nos ta wak bon, mi ta sigur cu abo yegi topa un of otro chines ta haci compras den e supermarketnan grandi aki. Awor nos sa tambe cu e krompasinan ta bay den e supermarket of e chines conoci pa nos na cas, banda di cas. Si bo ta konsiente, esei ke men ku e produkto ku nos ta kumpra den e supermarket banda di kas òf e chines ta bai ta mas karu ku den e supermarket grandi. Pasobra obviamente nan ta mester gana un tiki di djele. Dus importante ta pa na momento di kompras hasiel di un manera efektivo. Yes? Awor algu hopi fásil ku mi ta konsehá den e proseso di mantené esaki na kas ta usa e prinsipio di first in first out. Lokual ku ta mas bieu òf lokual ku mi a kumpra promé, mi ta usa promé. Un ehèmpel simpel, mi ta kumpra bleki di maishi, mi ta bai pone e bleki nobo patras di esun ku tabata tei kaba i asina mi ta usa esun ku tabata tei promé. Esaki ta yuda nos pa lokual ku ta e fecha di expiry, pero ta konta pa tur otro kos. Awor ora nos papia di kumpra den bulk òf den paki grandi, bo tin tambe, lokual ku ta hopi importante, parti e kantidat inanan den porshonnan ku nos ta usa, ya. Hasié di un manera práktiko. Si por ehèmpel mi sa ku ora mi kushiná pa mi famia mi ta usa dos pecho di galiña, mi sa van tevoren ku mi ta bai hasi nan segun porshon di dos. Algu tan importante ta por ta marka e fecha ku bo a kumpra e produkto akinan. Un otro ta semper usa berdura fresco promé ku berduranan di bleki. Si mi sa ku mi tin por ehèmpel lechuga, un tomati, un kòmkòmber den frishider, obviamente nos ta usa promé esun fresco ku tin chèns di daña mas lihé ku e por ehèmpel maishi den bleki. Un último tips ta semper kòrda ku nos mester usa un wea pa e kantidat stipulá. Si abo ta kushiná na kas, nos tur sa ku nos tin un wea òf un panchi preferí. No nesesariamente esaki ta bira algu útil pa lokual ku nos ta bai kushiná. Mi wea ta asina grandi, mi tin dos wea pa herbe, nos ta usa mas awa, mas gas i mas tempu. Ta sea efektivo na momento di hasi uso di lokual ku nos tin. Awor ku esaki televidente, mi ta sera e seshon di awe, invitando bo pa sigui nos otro siman akinan na Telearuba. Esei ta pues Osorio, perdon nos ta papia di Osorio, esei ta Paloma cu su mentalidad efectivo cu a compaña nos cu informacion aki. Laga nos ban un rato acerca nos amigo di Den Cushina, m'a comprende cu e tin un tremendo bala di batata cu a hala masha atencion mes y ban wak de ke se trata. Adelante cu Boom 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 nos amigo Jeffrey Den Cushina. Y feliz mainta, danki p'e pase, danki p'e pase. Awe nochi no, awe di den dia nos tin un dushi cos pa boso purba. Nos ta bay traha un bala di batata. Si, mane pa tene bala di batata. No e batata aki, pero e aardappelen. Bo sa? Ok. Kiko nos hasi? Nos a kohe tres batata kòrtá chikitu, nos a pone nan herbe ku un tiki salu. Alright? I bo mesa. Ya e ta kla kaba akinan. Nos ta kohe nos nos baki, tira nos batata, batata aardappelen. E yama aardappelen, no? I nan ta bisa mi si tambe. Alright. Nos ta bisti nos handschoentje. Juist. So nan, la, duna boso comentario na nos, na nos amigonan di Telaruba. Kon bon bo sta haya, haya e, e pita segmentonan aki. Alright. Nos ta kohe, nos ta kumsa machiká e batata. Nos ta machiká e batata. Asina aki, ah. Sin rabia, sin rabia. Kòrda bon, ora bo ta traha ku amor, kuminda bo tin ku traha ku amor. Ku amor asina ki nan, meskos bo ta tene kurason den bo man. Ta bèrdat Hubert? Ate? Bon. Alright. Oke, nos tin nos batata, nos ta kita nos hanskun, nos ta pone nos batata machiká un banda. Alright. Nos ta bisti nos otro hanskun atrobe. Wak un den un rato bo ta traha algo ku abo ku bo yunan por sinta na kas, sinta wak nos mainta trankil i enjoy e dia. Ya? Ya, ok. Nos ta kohe nos sausagenan. Sausagenan nos ta kòrt'e den un, den dos, den dos, asina kinan. Esaki nos ta bai bruh'é den e batata. Ai, bo sa kon dushi koki ta. Bia pasa mi a trahe pa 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 Hubert, Hubert a man'é. Ey, na un na unda bo a kumpra e koi? Mester a bai te su kas bai trahe p'e. Ta kòrda di Hubert? Ok, wak, nos ta kòrtando asina kinan. Juist. Ey, na pabia na tur e muchanan ku ta pasando nan examen tambe, nan tin nan examen ta pasando den na APE, ke men shonnan kontento, kontento di skucha esei i nan ta pasando ku éksito. Ok, anto awor ke nos ta bai kòrta nan chikitu. Kòrta nan chiki chiki. Asina kinan, juist. Ok. Kòrta nan chikitu. Un dies di mes ta ok. Esaki ta bai duna e sabor. straño ku bo ta bai haya den bo boka un djis. Anto nos ta tira tambe parmesan cheese. Parmesan cheese, despues nos ta mar'é ku cornstarch, tira nos parsley aden, no ta koe wega. Masha masha duchi mes. Alright. Alright. Bo sa ken ta gusta kome e soshanan aki? Ivan. Ivan ta gusta kome e soshanan aki. Ora bo ora bo ora bo sa wak e bon tira Ivan bo ta kome sausage. E ta bisa bo por laga. Alright. Nos ta kòrt'é asina kinan chòpi un biaha mas. Mas chikitu bo chòpi ta mihó. Alright. Esaki nos ta kohe nos tir'é den e batata. Boom. Boom. I e último boom. Juist. Nos ta kohe nos parsley, chòp'é. Asina kinan. Nechi, nechi. Wak pa boso no daña boso huña si, no? Ke men boso kòrta boso huña. Wara na e damanan. E hòmbernan, ai, anos kòrta nos man, nos ta bati nos man asina kinan i nos ta sigui. Oke. Alright. Sa tira e boom. Boom. I e ultimo boom atrobe. Boom. Alright. Oke nos ta kohe parmesan cheese. Baha di basha den dje. Asina aki. Pero nos ta kohe nos cornstarch. Tira nos cornstarch aden. Esaki ta esun ku ta bai mare. Ke e ta keda meskos ku manera ku e cheese ballsnan òf krokètnan, pero esaki ta di batata. Esaki ta bo bo p'e mes aye pa kome ayo blutu. Alright. Wak asina ki nan. Nos ta siguié. Wak. Wak e ta loko pa bai seka bo p'e kaba aki. Alright. Mientras tanto ku mi ta lorando, mi ta kohe un planchi. Nos ta sende nos stof. Sende kinan. Nos ta kohe nos azeta. Vegetal sende kinan. Nos ta dale tir'é. Tir'é den dje, lag'é keinta. Eso. Amo dushi sua. Si boso por haya holó ku mi ta halando, hayando kinanan. Ta un holó di perfume. Perfume di un kuminda dushi. Alright. Trobe asina kinan. Ta awor e kinan bo ta kohe, bo ta bai traha un bala. Aki. Traha un bala di dje asina kinan. Eén, één balletje. Dan bij het tweede balletje. Asina Twee balletjes. Asina kinan. Saludos pa boso tur ku ta wak e wak e programa. Danki. Esun ku ta apoyá Mi Kushina ku Jeffrey tambe, masha danki. Alright. Oké. Oké, tur hende ta puntra ta na unda bai e produkto ni? Na Safe More. Alright, nos ta sigui. Asina ki nan traha mas bala. So e traha un par un par di bala pa boso wak kon bunita e ta e ta keda tambe den un tayó. Masha sexy mes. Of of kon nan ta bisa leuk. Leuk. Alright. Asina ki trobe. Wak aki. Netjes. Netjes. Cuanto nos tin aki? Seis? Sa traha cuatro mas. Ban traha cuatro mas. Ban traha cuatro mas. Abo, abo na cas, e por sali bo mas ke seis, no? Pero awo ki nos ta bay traha cuatro, so bo mesa. Nos tin cu cumpli cu e balanan keda nèchi. Alright. Asina aki nan. Ta bira cuatro, cinco, un mas. One for the road. Asina aki nan. Anto wak kon, wak kon, wak kon e ta keda, no? Wak kon e ta keda. E ta keda ègt mará na otro, stijf. Ègt un bunita bala. Ok. Juist. La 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 le la le la le. Ui, ui. Alright, esaki nos ta bay seria un tiki mas. Wak pa ora ku bo ta loresi bo pake asina, no bay hasi manera chomeme, no? Chomeme ta hasi suave suave, ok. Nos tene asina kinan, nos ta kohe un tiki di dje, tir'é den azeta, ui azeta kla kaba. Alright, awor ke nos ta bay tir'é, nos ta bay tir'é asina kinan. Wak oki. Wak. Oh, mi ta bisa bo, no? Bo sa ki kiko tambe ta bon? Mane meimei. Si bo por tira keshi meimei, tambe. Alright. Ok, esaki nos ta ruim op. Nos ta ruim op esaki. Wak den un ratu di menos ku di sinku minuut wak kon bo ta hasi un un appetizer kaba ku bo yunan sinta wak Heidi of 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 Pinocchio bo sa Abuelito de mi tu ken se ta ken se ta aha ya i i naturalmente mirando nos mainta ta ku mas gana i ban ku Xiomara Mooi no? Alright. Ok. Esaki nos ta kohe. Ke wak lo kusa hasi koló kaba. Wak koki. Ai no. Bo sa no tin bia mi ta bisa Jeffrey. Botei ruman, botei, botei. Wak koki. Si abo, abo na kas ke kome bali batata, ateki. Den un rato. Wak. Bo ke bo bo por bo por fry den un fryer tambe no. Pero ya awo ki bo bai hasi un fryer, fryer ta bisa di bo asina hopi di esei ta. Wak esaki, wak un nechi, nechi. Koke ta leuk man. Ok. Awo, awo, awo ta bisa e homber ku den man kayente a zet. Ruman, ora bo tin e trabou aki, e, e, e kandela no ta hasi bo nada mas. yu. Ah. Ay, mi Dios. Boso no tende nada, no? Alright, nice, nice. Mooie kleur, man. Wak un nechi. Wak un nechi den un rato. Olo ni. Alright, nos ta kohe. Saka nan, pone riba un paña pa kita e azeta. E azeta di mas, nos ta paga e stof. Juist. Juist. Oh my God, e koki ta. Rumannan, si bos ta kere, ta wega mi ta hasi, no? Nos ta kohe nos tayo. Nos ta kohe tayo ègt lihé. Nos ta pone asina kinan. Asina kinan. Pone riba dje. I shonan, Boom, boom, boom! Wak un koki. Anto no ta no ta gana gaña bo no. Wak koe ta habri paden. Wak, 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 wak. Uii! Ba gust'é no. Shownan, te otro biaha. Saludos! Danki Jeffrey ku e balanan di batata. Hepi bon. Pa nos ta un placer, tabata un momento hopi nice nos a comparti awe meinta cu bo. Nos kier a desea bo un feliz djarason. Cuida curpa y nos ta topa bek den e siguiente programa djabièrnè awo cu Dios su poder. Tur cos bon, pasa un dushi nochi.